Lauschtert den Dialog. D'Nathalie an d'Simone schwätzen iwwer de Schauspiller Claudio Torres. Wat fir Adjektiver benotzt d'Nathalie a wat fir Adjektiver benotzt d'Simone? Schreift en n oder en s bei d'Adjektiver. Hues du deen neie Film mam Claudio Torres scho gesinn? Ech fannen hien esou flott an elegant. Hien ass muskuléis an hien huet schéin Aen. Mee hie gesäit net nëmme gutt aus, hien ass och immens generéis an hëllefsbereet. Ah sou, wie seet dat dann? Ma ech hunn dat an enger Zäitschrëft gelies. Hien huet vill Sue fir karitativ Organisatioune gespent. An intelligent ass hien och. Hien huet d'lescht Woch an enger Quizsendung eng Millioun Euro gewonnen. Also ech mengen du bass net gutt informéiert. Kuck emol hei, a menger Zäitschrëft ass eng Foto vun dengem Claudio, ongeschminkt an net raséiert, sonndes moies um Wee fir bei de Bäcker. Deen ass dach net flott an elegant. Hei gesäit hien ellen, ongefleegt an zimlech déck aus. Oh jo, du hues Recht. An hei steet, hie wier knéckeg an egoistesch. Déi Spenden a Quizshowe si just gutt fir Reklamm ze maachen. Hm, zwou verschidden Zäitschrëften, zwee verschidde Portraiten.